Masal beag dó. Gín wara vies nuair a chuir a sanje masal beag dó I dosach. Láhéin I bheann, agus bhí sin a hasú an sin clos clí, agus a thuain le gaí gan ardéigi ar a síl, ná agus síl éir. A chuir mé héin síán ó hús. Bhí asal wim, bhís tuairseach den túlóid, nach nium chróchat sesin mé héin, agus má bhála, agus má hóta mór, agus gach in tort. Agus cara vis nach wain sir galore. Chuir is tuairis gan té ar le sé, ach began dom a bhaile chóirtú sul má fuair sé. Tíl múid a haach ósta bhí sé, agus gweil hín fíne chuí. Dar fríste, díle sé an tasal, tuige nach nílach ra bhaid sé lúch, se a lúch. Jún humánta fín a bhí bhaid a lúch. Agus ar nó, mar a chu cráte sa bhí an sílagi, ní scarat sé leis go jo. Jaul scara. Asal bra óg a déitach 5 míle chuirde go réis a ló. Ra bhaid sé glach cuirce, uair sa mí, ní bheith capal rása sa tír, déitach chuineál sús leis, jún capal. Homer bert a féchant ar an asal. An mala thugan fear siúl ró. Ní ro asal an riú, ó hánig an chéad asal gohéireann, bhí thu scafánta leis, thu cíalhar leis, thu fad bhráníoch leis.